iâr mewn harissa. Mewn harissa, ie, a mewn mewn iogwrt, achos mae'n creu marinade, ma' hwnna yn neud yr cyw iâr, sy'n gallu bod yn llaith, a mae'n gallu bod braidd yn sych. A mae'n addas hefyd ar gyfer twrci, a ti'n meddwl ma' twrci'n gallu mynd braidd yn sych. Yndi, yndi. A bach yn boring. Ac bach yn boring. So hwn yn ychwanegu blas, a hefyd ma'r asid sydd yn y iogwrt yn gwitho ar yr cig a mae'n 'i neud e tymed bach fwy tyner, ma' hwnna yn yn neud e'n lot fwy moist. Yym felly ma' 'da fi un yn ffrio fyn 'na, ond ewn ni nôl fan hyn. Fi 'di dewis y thigh 'to achos mae e'n gig yy fwy llaith. Dyw e ddim mor sych â'r â'r frest, ond chi ddefnyddio brest, ond bydden ni wedyn yn torri fe mewn i darnau bach llai o faint. Reit. A beth dwi 'di neud fan hyn, so dyma fi fe byrnes i pacyn o'r thighs 'ma ar yr asgwrn. Gallwch chi goginio nhw ar yr asgwrn, 'di hwnna ddim problem, ond os 'ych chi moyn neud e yy yy cwcan nhw'n gynt, so dden ni tynnu'r crôn off beth bynnag. Ma' lot o braster yn y crôn, sy yn ffein, ond falle bod e ddim cystal i ni. Yym, gallwch chi gwcan e fel hyn, ond os chi moyn jyst torri'r asgwrn mas ohono fe, fel fi 'di neud fan hyn, 'den ni wedyn hefyd yn awgrymu Bo' chi'n mynd â cyllell fach. So, 'dyn ni ddim yn... Allwn ni byth alw fe'n butterfly achos does dim... dyw'r frest ddim gyda ni. Jyst agor o fyny ryw Agor e, fymryn, ie? ie, i ga'l neud y yr yr cig tymed bach yn fwy tene, achos beth chi moyn yw ca'l darn gwastad fel bod e'n coginio yn yr un amser. Ie, siŵr. Ch'mod, os o's 'ych chi pishyn fflat a wedyn un twlpyn mowr, dyw hwnna ddim yn myn' i gwcan a ma' un yn myn' i sychu mas yn fwy na'r llall. A t'mod ti'n gallu prynu treiad o'r chicken thighs 'na a ma' nw'n resymol tu hwnt. O, llai na tair punt. Ydyn. A ma' nw mor flasus. Ma' nw'n grêt ar gyfer neud cawl a bob math o bethach. Ac hefyd, os 'ych chi yn tynnu'r asgwrn mas, llwch chi ferwi hwnna gyda winwnsyn a neud stoc i neud cawl yy cyw iâr. Mae'n mae'n hyfryd. Felly fi jyst yn myn' i symud hwnna mas o'r ffordd a golchi'n ddilo. Yym bwysig wrth gwrs gyda cyw iâr wastod i olchi'r offer, golchi'ch dilo, golchi popeth sy 'di bod mewn cysylltiad â cig amrwd, yym fel bo' ni ddim yn cael unrhyw fola tost. A miwn fan hyn fi wedi dod i un o o'r darne miwn, a dwi jyst myn' i droi hwnna drosto nawr yy fel bod e'n coginio trwyddo, ond ewn ni mlan wedyn. 'To, ma' hwn wedi cyffwrdd â cig amrwd, felly dwi ddim yn moyn e i gyffwrdd â cig sy wedi coginio, felly dwi'n myn' i ddod i fe fyn 'na am nawr, a fi'n gwbod beth fi 'di neud. Yym mlan at y marinade, so mewn bowlen, neu tip fach o'n i'n arfer defnyddio lot blynydde nôl, achos mae'n cadw fe lot fwy bach yn y yn yr oergell. Reit. Dodi fe mewn bag bach fel 'na. Ond i ddechre gyda ni'n myn' i ddodi falle rhyw hanner carton o iogwrt. A fi 'di dewis un yy chep oherwydd ma' fe lot fwy gwlyb na un fel yr Greek yoghurt sy lot fwy stiff. Oce. Os ti'n ga'l braster llawn neu neu dim Mae lan i chi, ond ie, fydden ni ddim fydden ni ddim yn mynd am braster llawn, bydden. Yym, a we- chi'n gallu weld, mae mae bron a bod fel llath. Yy os dyw e'n rhy stiff, mae'n anodd 'to i ga'l e o amgylch popeth. Wedyn miwn at hwnna, amrywieth o wahanol yym pethach. Ma' gyda fi yr yym powdwr garlleg fan hyn, neu llwch chi ddefnyddio jyst yr ww, yr past garlleg, mae lan i chi faint chi am ddod i. Yym, mae isie bach o halen, jyst twtsh bach, 'to, mae lan i'ch blas chi. A wedyn fi wedi dewis bach o coriander sych, Bach o cumin, as fi'n hoff iawn o cumin, a ma' papur gwyn gyda fi fan hyn, papur du yn fine hefyd, a wedyn yr harissa. Nawr neiff ras el hanout neu unrhyw past, neiff hyd yn o'd past curry y tro i fod yn hollol onest, rwbeth sy'n myn' i roi blas a gwres iddo fe. A wedyn i gyfuno nhw fel 'na, a wedyn ma'r cyw iâr yn mynd i fynd miwn i hwnna i orchuddio fe gyda bach o yym foil neu cling film. Allwch chi ddodi fe miwn hefyd gyda'r esgyrn, ma' hwnna'n fine. Miwn fel 'na, a'i adel e am o leia awr. I fod yn hollol onest, bydden i'n gweud dros nos. Felly ma' hwn yn rwbeth allwch chi neud cyn mynd i'r gwely. Cling film neu foil dros y top, a ma' hwnna wedyn yn berffeth ar gyfer... Neu fel wedes ti roi e mewn bag bach a'i selio fe, a ma' hwnna'n mynd i gymryd llai o le falle os os ydi roid e t'mod bach yn... Odi yn gwmws. Dych chi'n gallu dod i fe miwn ar y shelff wîlod wedyn. Reit. Fel bod e ddim yn safnu dros dim byd arall. So 'da hwnna wedi neud, ma' hwnna nawr yn myn' i amsugno yr yr blas 'na a'r yym a'r asid o'r o'r iogwrt fel wedes i a ma' hwnna yn myn' i witho ar y cig. Wedyn i fynd gyda fe, so fi myn' i gadw llygad bach ar rhein fan hyn nawr, dwi'm moyn llosgi nw chwaith. Os y- os os chi'n myn' i losgi fe, chi'n myn' i gymryd y lleithder 'na mas 'to. Felly cadw llygad arnyn nw. A wedyn be' sy gyda fi fan hyn, o ma' hwn mor rhwydd i neud, so ma' 'da ni hwnna mas o'r ffordd hefyd. Blawd hunan godi a iogwrt. Jyst yr un iogwrt, pinsied o halen a'i gyfuno fe tan bod e'n neud yym rhyw fath o toes. A 'na gyd sy gyda fi i neud be- wedyn 'Na gyd sy yno fe? So beth yno fe ta? Jyst iogwrt a blawd? Iogwrt a blawd hunan godi. Oce. So do's dim burum yno fe. Yym defnyddio hwnna i dorri fe mewn i darn bach. A ni'n myn' i wasgu fe mas. Ma' hwn ma'n mae mor sydyn, sim isie gellwn ni yy ei aros. Ww, a tra bo' ni'n cofio, ma' 'da fi un fan hyn sydd wedi neud tymed bach gormod. Yym. Dim ots, ni gyd yn neud e Lisa. Chware teg, ti'n gor'o' ti'n gor'o' neud bob dim ar un pryd. Fel 'yn ma' nw fod. Gwasgu fe'n fflat. Llwch chi neud unrhyw siâp chi moyn. Meddyliwch naan bread, oce? Ie. A wedyn dim sâm yn y padell, a yy Hollol sych. Hollol sych, non-stick yn ddelfrydol, fel bod e ddim yn stico nac yn llosgi, a, a cadw llygad arno fe. A wedyn ma' hwnna, fel chi'n gallu gweld fan hyn, newn ni droi, ddim, ddim hwnna, mae eisiau rhywbeth bach arall yma, fan ni, ma' ni, a plat bach. So newn ni droi fe nôl i'r ochr arall, a chi'n gallu gweld, ma'r ffaith, chi'n gallu gweld hwnna 'di byblo lan fan'na? O, ie. Ma'r ffaith bod yr, yr, yr blawd hunan godi mewn 'na wedi neud e i godi tamed bach. A fel hyn ma' nhw yn y pen draw, ma' nhw yn hyfryd, ma' nhw mor sydyn, mor gloi. Dewch chi weini hwnna wedyn gyda Swn i byth 'di ddychmygu bod o mor hawdd â hynny. Fi'n gwybod. Bach. O, ma' nhw yn, ma' nhw'n Mae gyfadde, grêt. i ddechrau, nes i'm clywed y gair blawd, fel 'na, iogwrt a halen yw hwnna. Just iogwrt a halen. A wedyn sos sydyn i fynd gyda fe, mwy o iogwrt 'to, gyda bach o'r harissa 'na, dros y top. A Mm, fel rhyw fath o garnish, fi 'di dod i winwns coch a finegr gwin coch fel 'na i fynd drosto fe. Bach o coriander. O. A dyna ni. Ma' hwnna- Swper yn barod.